Den fin di siman, en berdad, nos por a mira cu a sali un noticia cu atrobe a bira manera costumber cu nos ta prefera e cosnan negativo en bes di e cosnan positivo den cosnan cu ta tuma lugar den nos pais. Y den e caso aki mi tin cu bisa cu ya caba mas o menos un 2 pa 3 siman, poco mas cu esey hasta, a cuminsa e contactonan entre DOW cu e propietarionan, den e caso aki esnan cu ta maneha e sign di I Love Aruba, cu un par di aña pasa a wordo permiti pa wordo poni aki dilanti bestuurskantoor. Rason cu e conversacion ta, manera cu nos ta bay pa mas o menos un aña y mey di reconstruccion di nos bestuurskantoor, cu por cierto, e parti aki net aki tras ta un parti cu a wordo drecha den su sitio, manera cu ta monumental, y nos sa cu nos tin un monumentenverordening tambe cu ta prescribi cu cierto momento bo kier ilustra esaki, bo percura pa no tin cu ta obstrui e bista cu bo tin pa un monumento. Y caminda cu cierto momento tambe nos kier embeyece e parti padilanti di nos bestuurskantoor y pa motibo cu ta kier netamente tin un bon relacion cu esnan cu pa hopi aña, hopi portret awor saca aki na m'a bisa señor Lejué, Omar Steve, nos conoce otro hopi tempo, fe tempo mi tambe nessa di ATA, e discusion cu ta tin riba logo di ATA, e tempo ey cu nan ta competi cu otro. M'a bisa semper, mi ta kere como un persona cu ta stima turismo y bo sa den ki direccion bo kier bay, unda cu bo por propaganda bo pais, unda cu bo por pusha logonan di Aruba, naturalmente esaki mester sali dilanti pa ta promocion pa nos pais. Y den esaki, mi por a mira den fin di siman, cu ta papia di persecucion, of cu ta papiando di cu fe hopi tempo caba kier kita borchi, absolutamente cu no. Al contrario, mi ta kere ta tin bon conversacion, gobierno a bin diferente alternativanan, nos a papia, por ehempel, caminda cu tram ta drei dilanti GSP, cu cierto momento nos a pensa nan por un bon caminda cu hende por baha, saca portret, bo ta pone un par di artesanonan di riba plaza aki na Plaza Nicky Habibi, manera cu lo a kere bautisa. Ya bin cu mas proposicion y finalmente mi tin cu bisa cu diabierna ultimo, cu bin prome cu tur noticia negativo sali, DOW y Omar Steve y henter e ekipo cu ta patras di promocion di I Love Aruba a yega na un acuerdo, caminda cu esaki lo wordo muda. Awe nan ta cuminsa cu trabou, por cierto, pa Welcome Plaza, cu ta net banda di Draicom cu tin, pa bou, DOW lo splica, e director lo splica aki rato, cu lo wordo acomoda nan, acomoda for di e propietarionan cu ta bay inverti, ta bay mehora ainda mas. Na final di dia, e ta un producto cu ta yuda promociona nos isla, e ta parti di nos tur bibele, o cu turistanan ta encanta pa para, saca portret, mi ta kere ta hasta un sitio mas logico, caminda cu ta bay wordo poni, mas accesibel, busnan por para, tournan por para, tur hende por para y ora pa saca portret. Aki nan ta dificil, pasobra no ta wordo permiti pa busnan para dilanti di kantoor, bon pa para riba caminda. Cu mi ta kere tur cu tur, di un bon acuerdo, cu e propietarionan, cu DOW, awe tambe cuminsa e proceso pa muda esaki, den transcurso di siman aki esey lo mester finalisa.